The pikin say, "I am not going to go down alone. Before una go kpai me, I go first of all kpai una." Hey, hey, my people, the fight has finally begun. Kasala, e don burst. Kasala, e burst for inside kasala. And if e no be kasala, my people, e no go fit still be like kasala. As me and you dey talk so, something e dey happen. Who no go no know. Only the person wey e go, na him know. And that person, e go come give us message. This matter tie wrapper o. Carry your chair, sit down. Make you finally see person wey dem wan kpai. How person dey dey on range. He come talk say, "I don tire." They refuse to leave him alone. My people, if na you, you go do pass like this. I tell una say, dem no allow Queen May drink water, put cup for ground. And he talk say, "We no go release una." My people, there is trouble for Pete Edochie's household. If una know wetin happen today, you yourself go run. I no lie you. But before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of you according to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you dey watch us on YouTube, please press the button that said follow, share, comment, and like. Put your notification bell. Always leave your comment at the comment station. Abeg, follow us in our social media handle, Facebook, or follow us on TikTok, follow us on YouTube, subscribe, share, comment, please, beg una. Always thumbs up my video, guys. Now, after all the gbasgbos and the warning, these people, they say they follow this boy. They no allow him rest. Put cup for ground. Now, he come make a decision wey e shock him grandfather, him baba, and him mama. He no tell anybody o. No. Nobody know wetin he wan do. He come go meet their pastor. Say, "Pastor, let me call my papa and him papa. Make dem leave me alone o. I no dey fit dey sleep well for night o. This dream wey I dey get, it's not normal anymore. I don't want to stress my mother. So I stop telling her." If your mama ask her, say, "I hope you slept well," he said yes. He said, honestly speaking, he did not sleep well. But he just say yes. Make him mama mind for rest. Say, "Pastor, call my grandpapa. Talk to am for my present." The man say, "Okay." Now the man come call the grandfather. Say, "Grandfather," he said, "Yes." He say he wan beg you something. He said, "Yes." He says, "It's about your grandson." I said, "Okay." This pikin dey get nightmare. He no talk say na grandfather o. He say people keep on chasing this guy in his dream. They go dey chase am everywhere. They go dey chase am. That is no longer funny. And it's going to be affecting him in school. It's going to affect his education. And this boy is very, very smart. You need to know your grandson is going to go places. Say this boy is very, very, very talented. So he come dey explain to the grandfather. He was listening. So he come say, "Abeg, if there's anything you can do on your own side to help this young man, abeg do am." Na grandfather come say, "Pastor, he no understand you. Are you indirectly calling him a wizard?" The man say, "No. As e be say na your grandson, I just dey concerned to tell you say something has to be done to help this young man." Na I say, "Ah, shebi him mama say him get everybody by her side. Make una help am na." You dey hear? Na him the man come say he no understand wetin e mean be make una help am. So as something dey happen to your grandson, I tell you, you no go fit help am. He say una strong now. Are you not a pastor? Pray harder. Pray harder for that boy. Make you no dey get nightmare. Abi you no get God again? Are you not serving a living God? And the pastor say, "I am." Say, "So why are you calling me? If you be real true man of God, you are a pastor. You should know what to do. Pray, oh. Keep on praying." That the God will hear you one day. Any man or woman wey dey attack am, pray make God arrest the person. Hey, guy, 'cause no problem. Say, "Pastor, before you go, say no call this line again, no. Let this be the first and last. You are going to invite him or call him for this kind of rubbish talk. If say no be person wey you know, him for arrest you, because what you just did now, you just call him a wizard. Say make he do something about his grandson chasing or not chasing." Say make pastor no try him again next time. And pastor come say, "Okay, him hear. No problem. So him hear you." And the man come drop. Now he come tell the pikin say, "You see? You see wetin your grandfather talk? Na make me no wan call your grandfather. That your grandfather is very, very wicked. He's a wicked man. Look at what he's telling me. He's warning me not to call him again. Man come say no problem. So no worry. E dey ask whether we no get God. We get God. We pray. And I know that our God is going to answer us. The boy come say amen. Now the boy come go back to house. It's okay, make e call papa before e go. Pastor say there's no need. Say pastor call am. I know why I talk am. Na him pastor come still call the papa say, ah, Oga, how are you? Say fine. Say this one wey you call me today. Say it's about your son. He say, what about him? Say this nightmare wey e dey get dey disturb am too much. Say really? He said yes. So now he come say, what do you want me to do? Now he come say, he's your son. E dey disturb his school. And he's disturbing his education. So as a father, do something to stop what is going on. The papa just begin laugh. He laugh, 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 laugh. Say, pastor, you no get work. So you call am because of this boy getting attack. Person wey no know say na him papa. You no even get respect for am. Say, pastor, please. Use your precious time for something else. No be for that boy wey dey rude. That he has not seen anything yet. Say the attack wey e dey see na small one. Until he learn how to respect his father, then he will know. Ah. How the boy come say, okay. Say he hear you. So now he come say, so these people want to kill by me. It's okay, very good. I will teach them a lesson they will never forget in a hurry. Now be this boy come call all the grandchildren of the papa. Say make dem come. Say e get important meeting. He go pay everybody transport. Now he transfer 50, 50,000. Some of them 100,000 for their account. Say make dem come. He get surprise for everybody. Make dem no tell their parents. They just quickly had a meeting of, say they want surprise their parents. If they tell their parents, the surprise will spoil. He say make dem just get meeting for 1 hour. Anywhere you dey, you go buy flight tickets. My people. Now wetin he talk? True, true. He managed to convince them. They enter road o. He book hotel. All of them begin come. Now, he gather all the old grandchildren. Say, very good. He cook. Everybody eats. They were dancing and celebrating. Now he video am. Before they enter, by the way, he comot everybody. Say everybody drop phone, nobody go carry phone enter. They say na true. Nobody should carry phone enter. Now he video all of them. Come send am to grandfather. Say, grandfather, look at all your precious grandchildren. All of them dey under my hand and my leg. Say your last prayer for them. Because all of them go eat pue pue and they will go today. If you no go comot that juju or spell wey you cast on me, these innocent children will go on your head. Now he drop the phone. Grandfather begin call his children. Where your pikin? Call am, e phone no dey go. Where your pikin? Call am, e phone no dey go. Dem find dem go, dem no dey where dem suppose to dey. Na there kasala start to dey fall. Everywhere come dey shake. Where dem go? Who dem dey with? Who dem no dey with? Everywhere dey see bobo. Dem come find out say all of them dey where this boy dey. Dem come call Queen May. Queen May say no know where e pikin go. Now e call am. Say, "Mommy, no worry, I no mind them. If that man no comot the spell wey e put for your body, you no go see your grandchildren again." The whole family start to dey shake. Dem start to dey call each other. Everywhere dey see bobo. My people, na so dem begin dey beg am. Their papa begin dey call. Na e say, "Come. Call una papa. Don't call me. Tell una papa to comot the spell wey put my body. I hear wetin e tell pastor today. E tell pastor say I no be better person. This one say I no dey support o. I no join wetin grandfather dey do your family o. This one say I no know one, I no know two o. This one say the matter no concern me." All of them come dey comot their body. Say the matter, e no concern them. They are not aware of wetin happen. They are not involved. Na so dem come begin dey beg. Him mama come call am for phone. Him mama come dey beg am say, "My pikin, you are not like them. You don kpai people. Let them go." As e come see the mama come dey cry, grandfather come call, say e promise dem go comot the spell, make e let them go. Na e come tell mama say, "Mama," say, "Yes. I'm doing this because of you. It's not because of this man or wetin dem dey talk. I'm doing it because of you." Na mama say, "Thank you." Na e come call the grandchildren, come tell them everything wey dey happen since for his life, wey dem no know. Na so dem come dey shout say, "What? So grandfather is true true this thing?" This one say e dey hear about grandfather. That one say e dey hear. All of them come begin dey shout say, "Yeah." Dem no know who be their grandfather before. The boy come explain everything for them. Him mama dey call, come say, "Mama, stop calling. Let me tell them my life story." Come tell them. Come record the talk wey grandfather talk about am, say he no care anything wey happen. They were so disappointed about grandfather. Now the senior one say he go deal with grandfather. He come release them, dem come go house. Just like that. He no do anything. He release them, dem go home. Make una follow me share this video, abeg. Love and like it, and I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless you all. If that boy want to do something to them, he go do am. But he decide not to do it.